Jadi, ya, kamari tadi mah Da, banyak bawang perai nampak dek awak. Bawang perai, eh? Iyo. Bawang perai. Ah, jadi baa kok bawang perai mo Da? Ah, iyo, kurang tahu asal usulnyo Da. Ado yang tahu Da, baa kok bawang perai mo Da? Oh, nan perai mungkin Da. Mungkin dek perai dak, ya? Perai dak. Tampang perai. Ya, tampang perai, ya. Dek perai mungkin Da, ya. Namonyo perai Da, tapi balinyo maha Da. Bali maha ni Da, ya? Alhamdulillah. Sadang manga tu, Bro? Caliak-caliak Da. Oh, caliak-caliak se. Lah, apo yang babuek tu, Da? Plaster rumah. Oh, plaster rumah. Oh, baduo yo, Pak, eh? Iya. Ko Pak ko tukang nak. Sumangaik tadi Da. Rencana ka pai kateh Da. Kateh. Jalan baru 2000. Sampai siko, sampai Talok se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, dunsanak, kini Mimin lah tibo lo di Jorong Korong Lambah, Nagari Batu Bajanjang, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Ondeh, sanak. Ndak tangguang dirancak di siko, sanak yo, pemandangan di sanak yo. Jadi, Mimin, ya, idak lo saba raso, sanak yo, ka baputa-puta di kampuang iko lai, sanak yo. Iko, sanak, partamo kamari, sanak yo. Partamo baru kini dulu, sanak yo. Dan daripado kito panasaran, sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai. Mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Nah, di video kini ko, sanak, kito ka pai ka sinan, sanak, yo. Tu. Tu nampak, sanak. Tu. Jauah tu. Ha, jadi target kito ka pai ka kampuang yang itu kini, sanak. Kuah, kuah, kuah. Tu. Jadi, di siko cuaca kini dingin, sanak, yo. Dingin. Dingin bana kalau manuruik Mimin, yo. Tu, nampak di muko kito, petani ka batanam bawang bade, sanak, yo. Bawang. Sampai ka ujuang bawang, sanak, yo, tu. Po sinan bawang, sanak, yo. Banyak bawang siko. Kalau yang itu ndak tahu Mimin lah, antah lobak, antah apolah. Ayolah, sanak, daripado panasaran kito, sanak, kito mulai pajalan. Tu target kito, sanak, yo. Ha, ko jalannyo, sanak. Kito tampuah jalan ko, sanak, yo. Mimin agak batuak ini, sanak. Pilek. Dan sanak, tadi lah Mimin sabuik di awal video sanak ya. Iko adalah yang partamo kali Mimin bakunjuang ka kampuang yang iko sanak ya. Tu di ateh nampak sanak. Tu tower mungkin sanak ya. Lataknyo di ketinggian sanak ya. Dan alhamdulillah sanak, kalau jaringan rancak siko ya. Karano latak tower lai tinggi ya. Langsuang sajo sanak ya, kito bajalan. Kalau lai bajalan kito di siko sanak, dingin ilang, ilang dingin kito sanak. Pak, Pak. Pai ka dalam, Pak, izin masuak ka dalam, Pak, ya. Eh, Pak. Ah, jadi ko ado simpang sanak. Ciek ka kida, ciek ka kanan. Nah, kito ambiak yang ka kanan sanak ya. Deh, ado padi lo di Kampuang Sayur ko sanak. Lai ado lo padi kironyo ya. Tu ha. Ha. Ko manguniang. Tu manghijau sinan nah. Ko unik sanak ya. Lai ado padi ko kironyo. Kito lanjut sanak. Tu sudah mulai nampak sanak target kito ka puncak tu. Nampak sanak ya. Jadi, kito lewat di sinan beko sanak harus mandaki sanak ya, mandaki. Kito jalan kaki se ka sinan sambil olahraga. Ya sanak. Ko banyak onda di tapi jalan sanak yo. Ko pasti ado urang sadang karajo nak. Cubo kito caliak kamari sanak. Ah, mungkin di sinan sanak ya. Karano banyak onda siko, pasti ado urang sadang karajo di dalam tu sanak. Kito ajak mota-ota sanak ya, kalau lai namuah uda-uda tu mota sanak ya. Iya, malompek tu sanak. Ko bawang sanak. Bawang perai. Ha, bawang perai. Ko kito tanyo ka uda-uda siko sanak yo, tentang bawang perai ko sanak yo. Ah, iyo sanak. Mode-mode lai sadang istirahat sanak yo. Kito langsuang sajo ka situ. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam. Ko sadang istirahat tu, Bah, kini dah? Iyo lah. Iyo, ya? Iyo. Oi, mantap lah, sudah makan kah? Alah, baru siap. Mantap, ah. Makan untuak iduik, tak? Iyo. Kalau iduik tu makan tu beda, tak? Iyo, dah? Iyo. Ah, oi, rami-rami siko dah, oh. Lah ngopi, ya? Alun lai. Alun lai, makan alah, ngopi alun lai, ya? Dah. Oi, rami uda siko. Dah. Makan ciek lu dah. Jadi dah. Dah. Santai lu dah. Jadi, apo namo jorong siko dah, kampuang? Koro Lambah. Jorong Koro Lambah, nagari? Batu Janjang. Batu Bajanjang. Kecamatan Lembang Jaya. Lembang Jaya dah, ya. Jadi, ya, kamari tadi mah dah. Banyak bawang perai nampak dah, Wak. Bawang perai, eh? Iyo. Bawang perai. Ah, jadi baa kok bawang perai mo dah? Ah, iyo, kurang tahu asal usulnyo dah. Ado yang tahu dah, baa kok bawang perai mo dah? Oh, nan perai mungkin ada. Mungkin dek perai dah, ya? Perai dah. Tampang perai. Ya, tampang perai, ya. Dek perai mungkin ada, ya. Iyo. Namonyo perai dah, tapi balinyo maha dah. Bali maha ni dah, ya? Iyo. Alhamdulillah, dah, ya. Yo dah, sumangaik tadi dah. Kok ka pai ka puncak sinan sana dah. Uda. Iyo, kate dah, ya. Kaki Gombak namo, ah. Kaki Gombak te mo, ya. Ayo izin nak ciek dah, ya. Ah, iyo. Kito lah dapek izin dek warga sekitar sanak, yo. Kito langsuang sajo ka puncak tu sanak, yo. Tu sanak, tu, tu, tu. Yo, lanjuik lu dah, ya. Ayo dah, makasih dah. Jadi, ya, Uda dapek jawaban tadi dah, bawang perai dah? Ndak juo dah. Ndak juo dah. Ya dah, makasih dah, semangat tadi dah, ya. Bawang perai tu dek perai mungkin. Perai mungkin dah, ya. Iyo. Ya dah, izin ciek dah, ya. Yo. Kita lanjut beko kamari dah. Jadi dah. Ha, dia lanjut sanak. Tu sanak. Langsuang sajo kito sanak, sanak, ah. Carito bawang perai di sanak, ya. Dan sanak, mudah-mudahan sanak, lai dak ujan lah sanak, ya. Tapi saminggu yang lewat sanak, ya, untuk Kabupaten Solok mungkin nak. Kecamatan Lembang Jaya lah nak. Untuk Kecamatan Lembang Jaya sekitar saminggu yang lewat, sanak, musim hujan di siko, sanak. Dan kalau untuk kini, janlah hujan lah dulu, sanak yo, kito syuting di siko dulu yo. Lanjut, lanjut, lanjut. Ih, rancak pamandangan siko, sanak. Caliak lah. Caliak lah. Rancak kan? Padi. Kita langsung saja ke target yang kita batuk ini je nak. Agak capek jalan dek sanak ya. Kan ndak pas sanak. Min pengen ka ateh tu sanak ah. Tibo di ateh tu sanak, kiro-kiro model lo pemandangan mancaliak ka bawah sanak yo. Kan ndak baa sanak, agak capek se jalan kito ini sanak. Mandaki sanak. Mandaki. Sambil olahraga sanak. Pasti ngos-ngosan kito iko sanak. Ah, ko sanak. Ko sadang ado uda-uda sadang karajo sanak ya. Assalamualaikum, Da. Lai buliah ka situ, Da? Ah, lai buliah sanak. Masing-masing mata-mata. Bro. Sadang manga tu, bro? Caliak-caliak dah. Oh, caliak-caliak se. Lah, apo yang babuek tu, Da? Plaster rumah. Oh, plaster rumah. Oh, baduo yo, Pak, eh? Iyo. Ko Pak ko tukang nak. Sumangaik tadi, Da. Rencana ka pai ka ateh, Da. Ka ateh. Jalan baru dulu je, Bos. Sampai siko, sampai Talok se. Yo, sumangaik tadi, Da, yo. Ah, yo, yo. Jalan baru lah, itu dulu. Oh, ado jalan baru tu, Da, Pak, yo. Yo, caliak ateh tu, Pak. Yo. Oke, sanak, kita lanjut, sanak, yo. Ha, ko mandaki, sanak, ah. Ko sasak angok inyo, ah, kalau lari. Tapi santai-santai se lah, nak. Ha. Kita lanjut. Jadi, ya, kalau menurut Mimin, sanak, yo. Yo, taulang-ulang kecek Mimin, ah. Kalau menurut Mimin, baputa-puta di kampuang ko, sanak, adalah hal yang sangat menyenangkan, ya. Hal yang sangat menyenangkan. Jadi, satiok hari Mimin yo, yo tolong se dibantu juo doa sanak yo, sehatkan badan Mimin yo, bia bisa taruih ma-upload video tentang perkampungan dusun sanak yo, pedesaan. Ko kito 30% lah sampai di puncak. Kito caliak ka bawah dulu. Oi. Masya Allah. Indah sanak yo. Oh. Oi. Yo, yo bana indahnyo. Spill sakuliliang dulu. Kito lanjut paliang ka ateh sanak. Model apo lah di ateh tu, ah. Lai tadanga Mimin ngos-ngosan sanak. Mandaki. Tapi sanak yo, demi penonton di YouTube Potret Dusun ko sanak, bialah Mimin ngos-ngosan sanak yo. Asalkan hati penonton kito lai sanang, lai terhibur, lai lapeh taragak ka kampuang. Ha. Oi, modelnyo ado yang indah lah di baliak tu sanak. Hui, sasak angok sanak. Oi. Masya Allah. Nikmat mana lagi yang engkau dustakan? Babayo indah siko sanak. Ha. Nampak sanak. Ha. Ui. Masya Allah sanak. Ha. Oke sanak, model biaso. Kito alah sampai pulo di titik paling akhir yang kito targetkan mode biaso sanak yo. Ha, ko lah tajawab apo kito sanak. Lah tajawab penasaran Mimin tadi dari bawah. Kito lah tibo di puncak. Dan mungkin sampai di siko dulu sanak perjalanan kito di hari ini. Sasak angok sanak ya. Dan insyaallah kito basuo di video berikutnyo. Idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.